ralṭha bang ṭang ve cang seh. Ka pe peng hna usih. Lairam nih par ṭha bang in tar ve cang seh. Bawipa lianngannak cu ni bang kan Lairam ah tlang seh. Ni bang kan Lairam ah tlang seh. Kan tuan lai, kan tuan lai. Ke amah hlasa lei pawl lei hang hang nang man he zei ko. Bawipa mi nih sang chin seh. Kan pa nih chuncha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Zeihen kan sual cu mang sang kan ram ruangmang pha hi. Vansang kan hram ruangmang pha hi. Na dawtnak halo ni fa sualnak kan tuah dang. Halo ni fa sualnak kan tuah lengmang. Kan tuan lai, kan tuan lai, Bawipa caah kan tuan lai. Semnak kan Lairam hi Bawipa min sang chin seh. Kan van nih chun cha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Kan sualnak vialte cu Bawipa nangmah sinah kan pek. Vialte cu Bawipa nangmah sinah kan pek. Kan sualnak ngaithiam in cung rum bang Bawi nang lai rei lo. Ngaithiam in cung rum bang Bawi nang lai rel lo. Kan tuan lai, kan tuan lai, Bawipa caah kan tuan lai. Semnak kan Lairam nih Bawipa min sang chin seh. Kan van nih chun cha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Hi vawlei nuamhnak cu ni khat khat cu a dih te lai. Nuamhnak cu ni khat khat cu a dih te lai. Na ṭhawnnak i bochan ah maw van law tiah na hau te lai. Bochannak maw van law tiah na hau te lai. Kan tuan lai, kan tuan lai, Bawipa caah kan tuan lai. Semnak kan Lairam hi Bawipa min in sang chin seh. Kan van nih chun cha bang dir cang lai. Kan zuam chin lai kan ram caah. Bawlung kui kan tuahmi Phonhpuai tuah kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Program hman ding ding ka van than ta lai. Chairman keimah nih ka van tlaih lai i Bible ka rel lai thla ka cam lai i cu khawh cun kan building chairman Pu Sang Kung nih biatawi chimnak a neih lai. Cu a dih hnu ah kan chairman ṭhing Upa Bawi Hu Thang nih biatawi chimnak a van neih ve lai. Cu a dih tikah hika hin kan pawng i a dirmi Mirang hi Eric si i amah nih hin amah thawng in hi certual le hmunhma kan neih khawhnak a si i amah zong nih biatawi chimnak a van kan neih ve te lai. Cu a dih tikah duet in Amin le Sansan nih hla van kan sak piak lai i cu a dih khawh cun pastor nih Bible relnak le amah nih a ṭha ti ning in biachimnak a neih hnu ah khan amah le program ning in kan van pehcolh te hna lai, tawinak tein kan van hman ko hna lai ti kha kan in thanh ta hna kan van duh. Bible ca kan van rel colh ko hna lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Bawipa nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan huh dih. A uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. A lian vel a ngei i a dawtnak dong lo kan cungah a hmunhtertu kan Pathian Bawipa. Laimi hna na kan dawt i a hlei in hika Columbus ah a thu a dir vemi ECBC Khrihfabu zong na kan dawt i a liamcia caan ah Bawipa hi hmun le hma hi na kan pek i thingtam le ramtang pi sinain Bawipa sihmanhsehlaw cu vialte chung cu Bawipa nangmah nih kaan a van kan hlanpi i nihin ni ah cun hi inn le lo hmun le hma ah Bawipa bawlung chuihnak khim in certual hna nei kho in Bawipa kan nunnak kar na kan hlanpi i thluachuah he lam na kan hruai caah kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Tuchun caan zongah Bawipa hi kan bawlung kun he pehtlai in a voikhatnak hmannak ni le caan nei kho in kan nunnak lam na kan hruai caah hin kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin kan program hi Bawipa nangmah kut ah kan in chan ko nangmah nih lam kan hruai. Ni khua ṭha Bawipa nang nih kan pe law zanlei kan puai ah dih tiang hi Bawipa nangmah nih lam kan hruai law bawlung a chuihmi hna nih Bawipa i khawn sualnak le den khawnnak zong um lo tein le i sik i velhnak le sik ṭhiatnak zong pakhat hmanh um lo tein dawtnak tein caan kan hman i kan dih khawhnak dingah Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa cuticun hi nihin kan puai le kan caan ah hin nang lam hruaitu si law kan Khrihfabu kan kar hlannak dingah hin kar a kan hlanpitu le kan umpi zungzaltu minung hruaimi Khrihfabu si loin nangmah hruaimi Khrihfabu kan si. Kan herhmi vialte tlam a tlin khawhnak dingah Bawipa a kan umpi zungzaltu kar a kan hlanpitu Bawipa nangmah na sinak lai. Bawipa kan in sawm i nihin kan program siseh a ra laimi kan Khrihfabu kan kar hlannak ding vialte zong nangmah kut thiang ah chaan in na Fapa Khrih min lawng bochan na sinah lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Sia sia cun atu cu building kan chairman upa Sang Kung nih tawi chimnak van pehnak caan si lai. Ni na hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan sersiam piak i Khrihfabu hi bantuk thluachuah an kan petu a hmasa bik ah kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm taktak. Ni na hin biatawi chimnak nan ti caah biatawi chimnak kha kawt hlan ah keimah duhherh ni ni kan puai he kong he pehtlai in thawngthanhnak ka tuah ta hmasat lai. Cu thawngthanhnak ka tuah hnu ah biatawi chimnak kha ka neih ti lai ti kha ka van sawm ta hnga. Nihin ni ah hi bantuk in bawlung puai kan tuah tikah hin bawlung a chuihtu lawng si loin a biapi taktakmi cu lenglei ah kan nu le hna, kan fale hna, kan pale hna nan kan zoh i nan kan ṭanpi hi kan herh taktak ko timi te kha va chim ta ka duh. Nihin kan puai a dih hlan paohpaoh ahohmanh lawitak lo tein kan nu le kan pa le kan fale pawl hika hmun ah kan umpi nak lai kan in sawm hna timi te kha kan chim ta ka duh. A tawinak te kan chim thluahmah ko lai. Nihin ah kan puai kong he pehtlai in rian kan i khinhmi vialte hna zaangfahnak tein nanmah le rian cio cio kha rian pe cio kha a tlamtlin khawh nakhnga ding caah hong kan zuampiak ko u ti kha sawm kan duh hna. Chiachabu, CYO, chumchuan le ṭawan kan lakpiaktu vialte song system vialte a tlamtlin khawhnak chung kan zuampiak ko timi te kha kan chim ta ka duh. Atu kun onnak kan tuah kan tuah thlu bak in thlanglei nih hei zomi alan a nganmi a senmi pipi kan bunhmi bawlung kun ah hin high school le tlangval pawl kha a in khawh chung in tak in nan lut lai i hika nan luhnak ah referee ah bawi hu thang si te lai ti kha hika mun in thawng kan thanh ta hna. Bawi hu thang hika hin referee ah in khawh chung in kan luh piak te lai ti kha sawm ka man a duh hna. Bedan hika hin an ṭial nain bedan ka thanh kho lai lo. Bawlung chuih ding mi ah kan si caah khan a chuih lomi hika hin thil chom te ding a si te lai timi kha sawm kan duh hna. Nihin kan puai tuahmi chungah hin dawh tein rem tein kan puai kan dih khawh nakhnga ding caah pumpak nangmah le keimah a cungah a um timi te kha pumpak cio kan thinlung chung um seh timi te sawm kan duh. Nihin kan bawlung puai pakhatnak a tlaimi laksawng 200 a si lai. Cun chuih tikah a thiammi ziaza a ṭhami a zohtu dingah Chat Pastor le Pu Van Ceu cun Pu Siang Hnin an si i an in zoh hna lai i ziaza a ṭhami ai dawmi a thiammi laksawng peknak um lai i kha laksawng tu cu zeizat a si lai kan theih lo caah upa rianṭuantu nih an kan khanpiak ṭhan te lai ti kha hika hmun in thawng ka van thanh ta hna. Cucaah cun laksawng a hmumi si kha i tim cio hna si ti kha sawm ka van duh hna i a herhmi um si ahcun thih lio zong ah thawng kan thanh lengmang pah ṭhan te lai i thawngthanhnak le thil kan seh. Tusun ah hi bantuk in ṭihzah awk a tlakmi le hmaizah awk a tlakmi, upat awk a tlakmi Khrihfabu vialte hna nan hmaika patawi chimnak caan ka neih caah hin kai lawm i ka biakmi Pathian zong nih ni hi bantuk in caan an ka pek caah kai lawm timi te kha hmasa bik te van chim ta ka van duh. Ni nih Khrihfabu nih hi bantuk in kun onnak bawlung puai kan tuah khawhnak hi zei ruang ah dah a si kan ti si ahcun Khrihfabu ngakchia bik in upa bik nan kut nan ke ruangah le nan ngeihchiah nan chaw nan va ruangah le nan peknak le nan hmannak ruangah a si ko timi kan hmuh tikah hin mipi Khrihfabu nan cungah hin kan lawm tuk hringhran. Pathian nih Khrihfabu ca nan i peknak le nan hmannak retheimi vialte tha dingmi vialte hna lei thluachuah van thluachuah taksa damnak thlarau damnak an pe ko hna seh ti te kha hika hmun in thluachuah zong kan i hampiak hna timi te kha van chim ta ka van duh. Khrihfabu nu le pa hna, u le nau hna, kan in bochan ko hna, kan in hngatchan ko hna. Nihin ni ah hi bantuk kan bawlu kun zong lunglawm tein Khrihfabu kin khitkhet in Pathian min in onnak an tuah khawh bantukin A ra lai dingmi caan ah Khrihfabu nanmah thawng in le Pathian thawng in kan biakinn zong hi bantuk phunphuai kan tuah khawhnak hnga ding caah kan liang cung ai khin i kan rian cio a si ko timi zong kha pumpak cio nih thei hna usih law Pathian nih hi kan biakinn a tlamtlin khawhnak hnga ding caah le nihin ni bantuk in caan kan hman ṭhan khawhnak hnga ding caah pumpak cio nan kut nan ke nan neih chiah sawh va kan in herh ko hna timi te zong kha kan chim ta ka van duh i cu ve cu seh caan a sau tuk lai caah mipi kan i bochan ko hna timi tein ka bia ka donghter tampi kai lawm. A si ahcun kan building chairman biatawi chimnak cungah tampi kan i lawm. Atu cu kan sak chairman ṭhing hi hmun le hma kan nei khawhnak ding ah hin tingkhat le cheu kan cawi khawhnak ding ah hin min a thu tu si le khakha cam kho hlah usih amah cungah hin a tlu ngai ding khi si. Cutiang in khi kan Khrihfabu a dawtnak a ngamhnak he min zong a rak kan sanpiaktu chairman zong kum nga a kan ṭuanpiaktu amah lio theng te ah hi hmun le hma kan neih khawh lio caan theng te chairman a kan ṭuanpiakmi upa Bawi Hu Thang nih ka tawlchimnak van neihnak caan si lai. Si, a hmasa bik ah ka lungai lawm ti kha van chim ta ka duh. Tuzing caan hika hin ka tuahchimnak caan ka neih tikin tampi kai lawm i Bawipa zong a min ka thangṭhat ti kha a hmasa bik ah tawi te van chim ta ka duh mi sa. Hi thil hi a cang te la timi hi a sih bu zong ka rak zim bak lo. Zei zeicahtiah kan pastor nih hi kan pastor hi ka biakinn hmun kong hi kan rak rat lio hin ting nga deng ama an rak ho an rak ho le kan pastor pastor nih a rak zoh lengmang i chairman ka hin biakinn hmun hi cawk ding si ko ti khin a rak rak ti lengmang nain a man fak tuk in ka rak let lem lo. Donghnak cu kan rak ra than ka pin vur rak tla ngai sano ka rak cha ngai ti lio kan rak rat lio caan ah khin keimah motor kan rai kan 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 pe hnih tein kha pastor nih hi hmun hi atu ting hi le cheu an ho e thla cam si law tiah a ka ti. Kan kut te kan pahnih te ka ti khin biakinn hmun inn he te pawng te khin kan kut te kan tlai e thla kan cam e a hmai thla khan a a ban ka chuan than i ting khat le sawm ngan ho kan diet hna lai i kan cawk ko hna la rak ti kan rak diet kan rak diet hna. Hi khua rak ruahtermi cu atu i kan chairman nih a chim bantuk khan keimah nih min min sa nih phaisa choi ding si kan tampi khua rak ruahter kan chung bak khi caan ka rak pek ka sai ngam sai lo me hi ti ni ka sai nih mi kan pek kho lo so vai buan sual so timi ka rak tuak ngai ve. Sinain Pathian kan umpi ko lai kan ti kan kan tlang tau zong kan bawipa sokun kan van ti ka ti si mana pastor nih kan sai ko la ti zun zun thla nih hin surua ti ro kan ruah kan pastor he khalil khin min min beng kan va sai nih hi thil hi a can nak si ti kha pakhat dak ah van van chim ta ka duh. Hi thil a can khawhnak ding ah hin mipi nih kan kut kan rak thlir cio i kan kut kan rak hrawnter cio i hi thil hi a cang khomi si ti hi a pahnihnak ah van chim ta ka duh. Hi nu hmailei zong hi ka hmun hma hi Bawipa kan sawm than lai i a lam kip in kan ṭhang hna lai i hika in biakinn pi zong a dir khawhnak hnga ca dingah kan zate in thla cam in Bawipa sawm ko hna si ti hi a pathumnak ah chim ka van duh. A donghnak bik ah chim ka van duhmi hika hmun le hma a tang ciomi kutke thazaang phaisan si ka hin kan hawipa Mara Eric a cung zong ka la lawm i thazaang a kan tampitu nan dihlak zong kai lawm i keimah pumpak hrimhrim zong kai pumpak hrimhrim zong kai lawm i hi thil a can khawhnak hnga ding in kan zate kan lei kan thil than in selaw ṭhawn hna selaw hi thil vialte a tin khawhnak ding Bawipa ka sawm than dih ko hna cu ti hi tawi tein van chim ta ka duh. A donghnak bik ah tu rak chuak khomi si hna seh, a rak chuak kho lomi hna zong ECBC Khrihfabu nan dihlak cu kan lawm i Bawipa nih thluachuah naan pe ko hna seh ti kha tawi tein van chim ta ka duh. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Si, kan chairman ṭhing Pu Bawi Hu Thang biatawi chimnak cungah tampi kan i lawm. Atu ahcun ka hin Mr. Eric nih amah nih biatawi chimnak nei lai i pastor nih pakhat nih kan kan leh piak selaw amah thawng hin hmun le hma kan neih khawhnak cu si kan chim lengmang bantuk khan amah nih thazaang peknak biatawi chimnak kan neihnak si ko rih lai. Good morning, everybody. Good morning. It was in pretty rough shape, but you folks did all the work to get this in the perfect place so that the perfect position so that the contractor could come in and do the work. So I want everybody to give yourselves a hand. Veise tuchun ni ni sunglawi ni lianngan si le hi ni ah hin hitin kan hmuh hna tikah keimah zong thazaang tam tuk ka nei ve ti. Hi hika certual tuahnak ding ah hin thazaang chuahtu taktak cu nanmah nan si. Idea tlawmte lawng kan chuah hna nan Khrihfabu kan bawmh khawh ve hna caah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Pastor cungah siseh, building committee cungah siseh, kai lawm tuk. Atu chun ni nan thil dawh tein nan i hruk le hi tluk dawh nan hruk lai ti ka thei lo te kha phitalu ka van tuam le cucu kan ningzah ngainak si te i cucu ai lawmh cemnak si. Kan i lawm taktak Eric cungah. Pastor nih bia chim hlan ah atu ah kan chairman thing nih chim bantuk kha zong kha tlawmte pastor nih a chim a philh sual ah van chim ta ka duhmi cu nai Emily le Kapte like graduation an tuah lio ah khan a thu san takmi cu kan pawng ah thumi nu an fa kha graduate a graduate ve le ma kha kan paw pastor he kan pawng ah an nupa te an thu ve lai. Hi biakinn hmun a neitu ah an rak i tel ve le kannih nih cun hi biakinn hmun kan neih khawhnak dingah thla kan rak cam i annih nih cun hi biakinn man ṭhumh hmun man ṭhumhnak dingah an rak el ruang an Khrihfabu an rak kuai ve bal. Eh kan kan thlacamnak nih a tei hna tinak khi si. Kan thlacamnak a ṭhawng. Mi Mirang Khrihfabu hmanh khuai lak in thla kan cam i Pathian nih a kan pekmi a si. Hi ka hmun ah hin atu cu bawlung kun zong kan nei cang i a rauh hlan ah biakinn zong kan nei hrimhrim lai ti kha kan chairman nih siseh, Eric nih siseh, kan building chairman nih siseh an chimmi kha kan thinlung ah chia hna usih law cu hlan nak in thazaang tam deuh chuah kan hau, kan kut ṭhawnter deuh a hau timi kha kan lungput si cio ko seh ti kha pastor nih a van pek han tiah tlawmpal te van chim ta ka van duh. Atu cu Sansan le Amin nih duet an van kan sak piak nak caan van si ta rih lai. Kan chuah lai kan Laitlang ram nuam pa ṭing kan dai lo. Kan pi pu ral ṭha minthang an lennak ram. A chan ni ai thleng lengmang bang caan zong ni ai thleng lengmang. Atu ṭhangthar mino kan caan cu a nuam khun ko rua. Thang ni rang bawi le lennak zong ngai ti lo. Maw ka Laitlang ram nuam pi cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cun ramdang rian awk loin kan rian chin lai par ṭhalinnak maw kan Laitlang ram nuam. Kharan kan pipu hna cu thlanglei Mirang bawi lian rual nih caan saupi tiang an rak pen hna sal kan ai. Bang mual an liam dih cang thlanglei Mirang bawi lian rual cu kan chuahtak muihnak thonginn le sifak sal cannak cu. Thangmi rang bawi lennak zong ngai ti lo maw kan Laitlang ram nuam pi cung khuazing van rial ruah bang a dai lai lo. A nuam chin lai kan hmailei kum cu ramdang rian awk loin kan remh chin lai par ṭhalinnak maw kan Laitlang ram nuam. Khuapau hung chuak kan kong fiak fai ba tikhin hram thiam hna ning rung awn hna an sinak in ṭin riangmang in. Sing le tlang ka hei zoh ahcun le khuadi an zam cicio. Hi tluk ram nuam le thinleng tu maw Laitlang ram nuam. Si tawi tein si kan lawm tuk. Bible ka van rel ta lai. Mi Bible hi a simple ngaimi te si. A fawi te mi si. Kan rel lengmang mi si nain pumpak Khrihfabu miphun kan nunnak ah a biapi taktakmi Bible caang a si. Salm 127nak Bawipa nih inn a sak lo inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo an umnak cu santlai lo a si. Minung nih thil kan tuahnak ah hin Pathian ai tel lo si ahcun pumpak in, chungkhar in, Khrihfabu in, sang in, khua in, pine in, miphun in. ong min timi rak um kho lo. Cucaah cun nin ni tiang zongah Pathian nih lam a kan hruai i hi vawlei kan dir i phuaipuai kan tuah khawhnak ding caah hin a me bik in a ngan bik tiang nan cawlcanghnak kan cawlcanghnak ah Pathian nih a kan dirkamhpi i inn a kan sakpi i khua a kan venpi i tuchun i hi vawlei bak ah kan dir khawhnak si caah khan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak tete tawi tein ka van chim ta lai. A pakhatnak ah bantuk caan ṭha a kan petu kan Pathian cung kai lawm. A pahnihnak ah hi bantukin kan upa te nih biachimnak caan le kai kai lunghmuih taktak atu i ribbon ahnak ding caan nan van ka pekmi le le hi bantuk i phunpuai tuahnak ding caah thil kan phak khawhmi ka hmuh tikah hin kan upa te cungah an dawh ka cung kai lawm timi te kha van chim ta ka duh. Pakhatnak te van chim ka duhmi cu vision a si. Tinhmi a si. Zei thil kan tuah paoh ah hin atu i upa hruaitu ṭuanmi na kan chawn caan um te lai. Number one ah biapi cemmi cu vision si le tinhmi phalphat a si. Zei thil kan tuah paoh ah vision ngei tein hruaitu upa nih vision kan ngeihnak chungah mipi nih na kan ṭanpi paoh ahcun thil kha tlamtling peng lai. Thil kha tlamtling peng lai. Cucaah cun vision purpose tinhmi kan ngeihmi te hin mipi he hruaitu he hmailei kar hlang ti peng ko hna si timi te kha pakhatnak van sawm ta hna ka duhmi si. A pahnihnak ah lungrual a hau. Volunteer rian kan ṭuan lai kan ti zongah tangka kan tho lai kan ti zongah biaknak cu ana in ṭuan khawh si lo. Sinain kan i fonhmi te khi a za tuk tiin kan ruat lai le kan thawh khawh tawk, kan ti khawh tawk, kan i hnek khawh chung te i ne hna usih law lungrual tein thil tuah ko hna sih. Hi kai certual i thil tlamtlinnak vialte ding caah hin minung pakhat tuak law thazaang lawng si kho bak lo. A hme bik in a ngan bik thazaang nan chuahnak in dawh tu certual kan tlamtlin cu. Mi hi bu in pakhat an sernak ding ah hin minung thong 30 le thong ruk lei bak ai tel ti si. Hi certual a tlamtlinnak ding ah hin minung a thong cu kan si lo nain hour tam tuk hour tam tuk thuak tam tuk dawh chuah cu a donghnak kawl tung si cang tiang in mu mah kha si le hmai zei zongah lungrual tein kan um khawhnak hnga ding kha ruat hna seh dawtnak he zawnruahnak he theihthiamnak he Khrihfabu kal hna usih timi te kha van chim ta ka duh. A pathumnak ah hi certual nan ta si kan ta si. Cucaah cun kan innpa chakthlang nih complain umnak hnga lo ding le kanmah zong nih kan feel nuamhnak hnga lo ding le kanmah caah kan fale caah duhnung tein umnak hnga ding caah thianghlim tein chiah le zohkhenh kha kan i zuam hna lai i mipi kan ta si timi kha upat zia thiam hna selaw mipi ta ah khan pumpak cio ṭuanvo kan ngei timi te kha ruah zia thiam ding kha kan sawm hna. Cucun a palinak van chim ta ka duhmi cu innpa chakthlang tampi kan ngei. A caan uico he an ra, a caan minung he an ra. An i nuam tuk hna. Kulh ding kan van timh tik ka lung a ṭha setsai lo. Hi tluk a nuammi hi kan khampiak mi hna khi ka lung ṭha setsai lo. Sihmanhsehlaw kan vawlei i himnak dingah kham ve cu hau. Hi sihmanhsehlaw kan kham ko bu zongah ngakchia zong luh caan um lai, innpa chakchang zong luh caan um lai, uico zong luh caan um lai le kannih nih khan lungsau thinfual tein lungthin kaupi in aa hmang ve ko hna seh timi te kha kan onhpiak hna lai. Zeiruang ah ram ah kan um, an biakinn kan hmang duh in kan cawlcangh ve bantuk khin kan vawlei zong khi an rak i hrawm khawh ve mi te khi Pahngun cinca kan min sian in kan tuahmi hna si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Innpa chakchang he ṭhutdir zia kan thiamnak hnga ding. Panganak ah Pathian caah a si timi kan philh lai lo. Bethel ti kha nan philh lai lo. Hi ka vawlei lam nan van lonh bak i kan area nan luh bak in Pathian ram ah Pathian Bethel kan lut timi te kha nan nunnak a um seh. Vawlei certual sawh bantuk luat hlah u. Vawlei thilri sawh bantuk luat loin Pathian Bethel ah kan lut timi te kha kan ruat lai. Jacob nih khual a tlawn pah lio ah Pathian i tonnak hmun lung rak thlun i cu hmun cu Bawipa umnak hmun, Bawipa kan i tonnak hmun si rak ti le Bethel tiah rak sak le cucu nin ni tiah kum a kum tuak kum thong ruk a tuan bia lo ti lo cu i kha bantukin kan tuanbia lo tinak hnga lo ding caah hika hmun mah a lutmi paoh nih nu pa nu cu lo pa cu lo ngakchia upa kan dihlak in Bethel ah kan phan timi te kan ruat lai i kan vulei Pathian kan ṭihzah bantukin Pathian umnak Bethel te kha kan upat lai i kan ṭihzah lai timi te kha van in sawm ta hna ka duh. A donghnak ah zumhnak fate kan timi kong ka chim lengmang. Jesuh Khrih nih zumhnak nan ngeih cun hi tlang hi thial nan ti cun ai thial lai. Hi burbuk hi phawi lo rili paih nan ti cun ai paih lai rak ti le hi vialte thil a can khawhnak cu zumhnak a lianpi si loin zumhnak fate kha si. Cu zumhnak fate nih cun tuchun ah hi vawlei hi certual a kan neihter i certual a kan onpiak i min ni ah Bawipa nih a kan dirpi. Nan nunnak ah Khrihfabu kan nunnak ah zumhnak fate a ngeimi si kha i tim hna usih law cu nih cun bubuk vialte chiah dih lai, hika i vawlei vialte cawh dih lai le a caan a phak tikah cun hika Eric nih chim bantukin building nganpi building ṭha pi kan nei te ko lai timi te kha a donghnak te zumhnak fate ngei ding kha kan sawmmi hna si kha a donghnak ka chim duhmi si kai lo. Si bia cu kan chim dih cang i kan chim ti lai lo. I i certual a kan tuahtertu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Amen. Hi certual onnak ding caah thla ka van cam ta lai. Vengngeitu kan Pathian a luan ciami kum thum, kum li, kum nga kan zoh tikah Bawipa Columbus ah Laimi mi tlawmte kan si. Kan hlutu Khrihfabu dihlak cungah kan lung ai lawm. Nangmah nih kha bantuk kan hlutnak ruangah thluachuah vanluhnak pe ko hna tiah thla kan campiak hna. Bawipa tuchun i certual kan on tikah hi pin le zong hmanzia kan thiam khawhnak kan bawm law mipi ca a simi kha pumpak ca a si ti ruat bu tein sullam ngei tein hi certual kan hman khawh i pawngkam he ei tlak in kan nun thiam i buaibainak um lo tein kan hman thiam i hi certual upat ṭihzah bu tein kan hman thiam i cuticun hi vawlei kan luh fate Bawipa na kan pekmi Bethel a si ti hngal bu tein chun nitlak kan nunnak zong na kut thianghlim chuah thar in kan in ap. Jesuh min zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hi chanak le pastor onnak Si. Keimah Dr. Hai Vung Lian ECBC pastor nih June ni 7 kum 2014 ah ECBC Khrihfabu nih kan i timhmi sadu kan thahmi kan certual Bawipa nih a tlamtlinter i tuchun ni ah hin onnak kan tuah cang lai. Hi certual cu Pa, Fapa le Thiang Thlarau min in keimah nih onnak ka tuah. Kan khua le kan ram mawi sin sang sin ding ah seino nang le kei ṭuanvo ti kan nei. Tum kan si hoi lam zuam sin pe sin u si kan ram mawi sin ding in zuam u si. Lai ram seino maw lai ram seino on mawi phun kim on u si u si. Kan zai hla mawi vanrang deng tiangin runtu bawi min cu thangṭhat u si. Khuanan kan nunnak ruasal kirsal caan ah Lai miphun kan nun riasiat min hana tui sang sei lo pawl Pathian bawmhnak ruangah Laimi kan nunphung a sang si.